الشيطان الرجيم. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 531, sinan xaskabu sunxaso lenki a 23. Milada 2010, sinan xaskabu lenki a 1. Suratu Ali Imran, aya 145, lenko wa dirndana noxu be. Saro wa daga na haqira yanqande fare sallallahu alaihi wasallam, yala seedun bure ɲani wa, mana i da kari a wa, ma a ha, a be ɲallay. Mana Allah himme nda fatindi na toxo sere batte di. Tuwano ɲugonu daga i ti faren ni seedun bure ɲa. Na sabu ɲa Yahudiyanun ŋa i da yigande go kini Xaybar. A ga da yigande ke, a ga da ri raxen di, yigande ke da laxe ke dama ke a da ken buta. Sahaba ni ga no kunda to i kun kara, a faren ni gallen to ya da to. Anas ti ke ni faren da ma ke i ni yigande ke batte ŋa la di. Yigande ke tugu batte i ni ke ŋa la dama ke. Idan faren ma ke gallen to na da to. A sahaba hatta be ga da i ga kuntu kara. Idan Aisha radiyallahu anha, Aisha ti, a ti, a do kallen ŋa tenga me haqatin be, a ti, magri, yigande ke be n ga ra i ga Xaybar, n ga toxen ŋa, n ga ken kittin tondo men. Idan, a do fat, n ga tenga me haqatin be, yigande ke toxen le. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, ɲimi xoore ke be ga seren xono nda ga na kutanga kalla ti wa toxen kitta ken di, wa yigande ke toxen kitta ken di. Ken biren ŋa, ay gono ndaga nan ta ga fatin haqatin be, yigande ke toxen ɲa ɲa sabu ŋa na kari ti faren ni seedun bure ɲa. Sahe, ono daga do ken ŋa. O lenki darsu, aya hana ke be hakene ke yiti, ayan xa sabun ni kannan xa xayi. Na qaida go kini, qaida ke be na hanten ga ni. Kubenu i ga kanu gajanŋen ŋa. A do kubenu ga sabo na koy kallen ta al iqdam, jonkoyen ŋa gajanŋen kamma kallen ta ken ŋa, awil ihjam, walla nan palle koy nan bara gajanŋen ŋa kallen ta ken ŋa. Kara haqatin ga ni a ɲaana baane a tanni. Arabun ti, لا ينفع الحذر مع القدر. Du kosinden tana ina kayni ra kutonŋa. An ga na du koros moxo moxo ra kuton ga ri maxa ɲimme tampindi. Du korosinden tana ina kayni ra kutonŋa. Tun kanti وما كان, a ma hawlanta, a ma ɲa, وما كان, a ma ɲa, لأحد، لنفس, yembane dangani, a ma ɲa, وما كان, a ma ɲa, لنفس, yonki dangani, أن تموت, ken yonki nan kara, إلا بإذن الله, ma ga nta ti Alla duŋe ɲa. A ma ɲa yonki dangani, yonki nan kara, ma ga nta ti Alla duŋe ɲa. Kebe ga na duŋe gajaŋe ɲa, a ga telenŋo jihadu ŋa, a nta kalla ma ti Alla duŋe. Kebe xa ga na saxi konpen na, a nta kanu na mbugu na daga jihadu ŋa, a ga nta kalla ma Alla duŋe. Ken biren ŋa, maxandu yebe be giran na jihadu ndabari. Khalid, a ga tede jihadu ko fiya na kalle ɲa mundu ma din xa ma kita. Honu xa no ŋa i nta kalle mundan xa walle gine wucinne. Idan, a ma ɲa yonki dangana ga kalla ma ga nta ti Alla duŋe ɲa. كتابا, kebe hakene kay, ite مصدر لا تقدير محذوف. كتب الله ذلك, Alla na ken caha كتابا, sahandeya, مؤجلا, kebe satinten ŋa ni, mana kebe haqatin la kutunten ŋa ni. Ay كتب, Alla na ken caha كتابا, sahandeya. Sahih? Ay gonu ti كتب, ken ŋa sahe كتابا, sahandeya. Ita nona kusini bane ɲa كتب walla ken ŋa ye كتب الله, Alla da ken caha, كتابا, sahandeya, مؤجلا, kebe sahaten la kutunten ŋa ni, mana haxatin la kutunten ŋa ni. Yonki su ga di a haxatin ŋa ken la kutunten ɲa ni. Ken ga ma kiɲa duna sunna kay nanti wanka langa dugu tana. Haxatini wa teren kattana, ho i wa tina kara kite, wa daga na halle, a gilli ni ro mun cara halle. Haxatini wa teren pentana ta yonki ŋa tokkay. Idan kalle a sagene katta Alla ga da haxati be ra kuta. Sere ma kare haxatin kane, abada sere nta kalle haxatin kane. Sere haxatin ma danga ŋa, an faxati xa nta dangina ŋa. Ken palle Alla ti, ومن يرد ثواب الدنيا de. Yemme be ga na duna barajen ŋa, ga na ken ɲa ra muru, نؤته, o wa kinnina kaman ŋa, منها, gelli duna ya. Sere be ga na duna barajen la muru ti gollun ŋa, ken biren ŋa o wa kinnindina duna yi, xa sarti ɲaana ke ya. Allah subhanahu wa ta'ala ti, من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد. Sere be ga na duna mundu, Allah subhanahu wa ta'ala na hinu illa koni. An ga na duna mundu, an ga na haqqe kebe mundu, ken ta kinna ŋa. An ga na miliyar ɲa mundu, Allah ga na miliyar kutanda, milo ke an kinna ŋa. Ken palle, an ke ga na ra muru nan tan na kita, Allah ga ma ra kutu nan tan ken na kita, ga ra milo ke ra kutu sere be dangana kinni ken kamanni. Idan, warjaxe ŋa hiyani mahsuma, a ɲamen ta ɲen. Dunne an ta kinni be su ya. Sere be Allah ga da ra kutu nan di duna wa kinnan ken ŋa wa kinnan ŋa. Nxa an ɲimme xa ga moxo be munda, an xa na nun ga moxo be munda, ti Allah ga munda haqqe ben kinnan ŋa. A ga na ta an kanpene bitigi baane, an ŋu ke mumancu da an kanpene ye. A ga na ta an kanpene ministre axu ɲa, an ta président axu kitta. An ga na ɲa moxo nambe susira, an ta taxun caake kamma. Idan, ما نشاء, ho be o ga munda, haqqe be o ga munda, لمن, yemme nangani, نريد, yemme ke be o ga kella munda. Idan duna ni ke ya, maxa duna mundu. Parce que an ta fi hala, Allah ga duna kinni ku be ne, an ga kun noxondi, manti noxondi, an ta fi. Saga ken palle an ta taga da haqqe be ra kutan kenda. Ken biren ŋa, maxa duna mundu. Allah ti, ومن يرد ثواب الآخرة, yemme be ga na laxara baraje muru, نؤته, wa kinnina kaman ŋa, منها, gelli laxara ke ya. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها فأولئك كان سعيهم مشكورا. An ga na laxara muru, walla an da muru hon po sire mundu, Allah subhanahu wa ta'ala wa kinna ŋa, an gollun ŋa na xalas. A mundu ti mundu xalasinten ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala wa kinna ŋa. Ken palle tunkanti, وسنجزي الشاكرين, wujjinne ku fandano ŋa wa kun tugana, خيرا, xeeri tugade. Konda. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاه الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Ko ayo sikki noxondi, Allah subhanahu wa ta'ala ga da misale ɲa katu. Annabi ɲimpano benu do matonu benu ga dangi. Annabi ɲimmu ku gaja, ummaton gaja di batte. Annabi ɲimmu ku soroku, i ma kanu, i ma lampu, i ma dulo xoxonnon xa ga jomme naxa. Ken biren ŋa, annabi mpana nan gaja faren baane, a ma joŋayi. Kuttun toxo ŋa ma décourage moxon be, i ga ma kanu moxon be, a xa xa nta xawa xa na kella wa. Walla ken ga he annabi ɲimpano be i ga di kari, i ga di kari i soron ŋa, i ma kanu, i ma lampu, i ma dulo xoxonnun ŋa, i continue do diina ŋa. Ken biren ŋa faren xa ga i ga na kari, ya da a kunnan xawa kanna na, ma hono ga bugu islamaxun di wa. Idan ke a xoy jaraginde maɲa sahabanun danŋa ni. Allah ti وكأين, an ga ba, من نبي, gelli annabi ɲimme ya. Idan ke aya tafsirin ŋa, a katta naxato me amma a ne ɲen. Fahe, وكأين, an ga ba, من نبي, gelle annabi ɲimme ya, قاتل, annabi ɲimme ke a gaja. A da jihadun dabari, a da konno ŋa, a da kun gaja, a da xa killun toxo ken. Ncigi قاتل ke ay. وكأين من نبي, an ga ba gelle annabi ɲimme ya, قاتل, annabi ɲimme ke a gaja. معه, a wa kahini annabi ɲimme ke ya, ربيون, kamanigankon ŋa, كثير, ku benu gabu ŋa ni. Kamanigankon ne ko ga ti والربانيون. Idan rabbani a do ribbi su ka humanten ni baane. نسبة إلى الرب. Ni dambinto i katta Allah subhanahu wa ta'ala i gollun xara senda. Ay gonu ti نسبة إلى الربة، معنى الجماعة. Ni dambinto i katta jamaŋa. Kuntu ربيون jamanu ŋa. كثير jama kebe gabu ŋa ni. Wala kun ku baane ti ربيون kamanigankon ŋa, mana battana xalasinton ŋa. Ribbi, walla ken ŋa he, rabbi, walla ken ŋa he, rubbi, ku su ka humanten ni qira'anu ay gari ken. Allah ga ga na su ka humanten ŋa. Fahim? Idan rabbani a do ribbiyu i su ka humanten ni baane. ربيون, a ni kannan xaxayi, battana xalasinto Allah subhanahu wa ta'ala ra ku benu i ga dambinto hini katta Allah yi, nanti ko a ni battano ŋa Allah danŋa ni. معه, a wa kahini annabi ɲimme ke, annabi ɲimme ke be ga gaja, ربيون, battana xalasinton ŋa, كثير, ku benu gabu ŋa ni. Ken tafsiri hanan. Tafsiri hillandi, وكأين, an ga ba, من نبي, gelle annabi ɲimme ya, قتل, i da ken annabi ɲimme i da kari, qira'a ɲi baane, قتل, i da annabi ɲimme ke kari. معه, i ga annabi ɲimme ke kalla waxati me, a wa kahini annabi ɲimme ke ya, ربيون, batta xalasinton ŋa, كثير, ku benu gabe ŋa ni. Sahih? Ke ga ni hilloy. Idan ke tafsir ni hilli do na ŋa ni mani. Ko a ga na gajaŋe ɲa, annabi ɲimme ke ra gajaŋe ɲa, jamaŋa kahinay. A hillandi annabi ɲimme ke i da kari jaman xawa kahinay kay. Ke ɲa mere ŋa. Idan ni kundira an tiki min na قاتل ke, an na istinaf ndabari. Tafsir hillandi, naam, hillandi, ke ɲi wo hanane, an ga na tigi قاتل ke, a taxandini hilloy. Tafsir hillandi, وكأين, an ga ba, من نبي, gelle annabi ɲimme ya. Sahih? An ti kera sasa. قاتل معه ربيون, battano xalasinton ŋa kun gaja kahini annabi ɲimme ke ya. كثير, ku benu gabe ŋa ni. Sasa konu da gajaŋe ɲa, ربيون nu. Sahih? نعم، نعم. قاتل معه ربيون. نعم. فاعل ni kanna xaxa ربيون nu. Tana xalasinton ŋa kun gaja kahini annabi ɲimme ke ya, ku benu gabe ŋa ni. نعم، نعم. وكأين من نبي, an ga ba gelle annabi ɲimme ya, digame ɲa mere. قتل معه ربيون, battana xalasinton ŋa, i da kun kari, kun ka kahini annabi ɲimme ke ya, كثير, ku benu gabu ŋa ni. Sahih? Idan, ku tafsir nu hilli, ŋa jikki ke wate, ken ŋa har ta gabe ŋa no, xa kudan amma ɲa amma ma ke wate. Sahih? A ga na ni nan na sasa, an na sigi من نبي ke ya. An ga na xara قاتل konu ŋa ja battana xalasinto ku. An ga na ɲa قتل i da konu kari battana xalasinto ku. Amma an ga na sigi قاتل ke ay, an ga na ɲa قاتل i da annabi ɲimme ke, ka annabi ɲimme ke a gaja. An ga na ɲa قتل i da annabi ɲimme ke kari. Idan an ga sigi قاتل ke ay su, an ti na annabi ɲimme ke an gaja, an ga na ɲa قتل ya annabi ɲimme ke i da ya kari. Amma an ga na sigi من نبي ke an ga na قاتل ke ay, konu ŋa ja jama ke. An ga na sigi na قتل ke ay, konu kara jama ke. انتهى؟ نعم، نعم. Idan, وكأين, an ga ba, من نبي, gelle annabi ɲimme ya, قاتل, annabi ɲimme ke a gaja. معه, a wa kahini annabi ɲimme ke ya, ربيون, battana xalasinton ŋa, كثير, ku benu gabe ŋa ni, ke ɲa ni kamani gan ko ku ya. Annabi ɲimme ke ga gaja haxatin be. فما وهنوا, i ma kanu, لما, honda ŋa ni, أصابهم, ken ga ri kita, Fi sabilillahi, Alla killen di. Alwahanu, a ni lampoy ɲan xa, i ra manandi kanna ŋa, jubunu, i ma kanu. I ma kanu gondaŋani ho kebe ga di kita Alla killen di. Jogindu kita ho hondan bille di kita xa kasu kamante i ma kanu. Wa ma da'ufu, i ma lampu xaxa. Nanti barmande hinu benu ga di kita. Wa ma kanu, i ma du noxona du maxa yanqa xonnun dangani xa. Sahih? Idan, ke jama be ga ni kayna annabi ɲime ka, annabi ɲime ke ga gaja haxatin be. Walli gara annabi ɲime ke kara haxatin be. Ke jama i ma kanu hondangani hube ga di kita Alla killen di. I ma lampu, i ma du noxona du maxa yanqa xonne xa ga dangani. Wallahu, Alla, yuhibbu sabirina, Alla wa sabaranun ŋa, a wa kun munda. Wa ma kana qawlahum, ke jama sabaranu be na kene ke i digamen ma ɲa hoya, bira ke be annabi ɲimme ke ga gaja, walla ke ŋa bira ke be gaja annabi ɲimmen kari, illa an qalu, ma ganta i kun ŋa i ti ya. Amma mufassiruna ɲugonu daga, i ti wa ma kana qawlahum, i digamen ma ɲa hoya, illa an qalu, i ti, mana masdarun falasiɲe, illa qawlahum, ma ganti digamen ŋa. Wa ma kana qawlahum, i digamen ma ɲa hoya, illa an qalu, bi ma'ana illa qawlahum, ma ganta i digamen ŋa. Ke kan tafsiri koy. Amma hube gande, illa an qalu, ma ganta i kun ŋa i ti ya, Rabbana, ya o kama, ighfir lana dhunubana, o junubunu ma kun xafari o dangani. Wa israfana, a do xenparandangen ŋa, fi amrina, o hintanen do. O ga da xenparandange be ɲa dinan pintanen di, n kama an na ken xa xa faro dangani. Wa thabbit aqdamana, n kama an no tambe kun ŋa an na kun sabatindi, o do xonnu ŋa na gemballen ma wa haxatin do, o maxa halla koy. Wansurna, o dema, ala alqawmi, soron kamma, alkafirina, ku benu ga ni kafirnun ŋa. Idan xa hayndi, i digamen ma ɲi howe, i ma to ga ɲa to ma irni do ke annabi ɲimme batte, i ma to ga ɲa to ɲi to xo kompondi, i ma to ga ɲa to kundu, i digamen ɲi hinu naxata, n kama o junubunun xafaro da, o ga farandangu, o ga ra farandangu benu ɲa dinan xibaran, n kama kun ga xafaro da, n kama o tambe kon sabatindi o do xonnu ŋa na gemo o maxa halla koy, n kama o dema kafirnun kama, i digamen ɲa ke bane. Digamen ta sun ta ke digamen. Alla ti fa atahumullah, Allah subhanahu wa ta'ala kinindi sabarano ya, thawaba dunya, duna barajen ŋa. Alla da duna barajen ŋa, a da ken kini ku ya. Sasa mufassiruna nun tu ku benu ga bene, duna barajen ŋa Alla da kini ya, bin nasr ala a'da'i, muti dema ne xonnun kamma. I kisi da lo la kana wuran kita da ke kita da ke kita. Amma ku benu ga kara kun kara duna barajen kita kam moxo wa. O na ko bani. Lisana sidqin fil akhirin. Tigandi sire hallan konnenen kamma. Masalan, sasa gana Anas bun Nadr toxon koni, ma an na ŋari man paten ga sarlan kamma. Inna Mus'ab bun Umair toxon koni, ken ɲa moxo bana nebi. Sahih? Inda Hamza toxon koni, ken ɲa moxo bana nebi. Atana, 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 ke moxo di. Sere bana a birene hari debe cuntatu. Makahe. Idan, hadamarenmen pinkoŋe ŋa n palle, ken xanu wuri hillandi ɲandaŋana. Be su nan toxo siren kono, an toxo ŋa kantudi, an toxo siren ɲan konne kantudi, ke xanu wura wulani ta xoreya. Alla ma taga be su da de. O na karni le minan ka undi ni duna di la rasu kono di a shuhra, i na toxo mbane kita Alla ma ni dangani. I na duniya bannanu ŋa, i na duniya yugusagu ŋa, i na duniya tuwanu ŋa, i na duniya wajundano xaramundanu ŋa. Ke su sabu ni mani hubbu shuhra toxo ke, be sunti karsa, nxa ken cuda Alla nta ɲani da. I na ho na minna ɲa Alla nta shuhra ɲani dangani. Ho xano ŋa nta mundu na Alla na ɲa dangani. An ga ɲi na nta mundu sere meni toxontu. Nxa Alla na shuhra ɲa da, no kunta toxo ɲana no karsa karsa. Honna du doxoto ɲena gollun dabari, a yirame a ka ho honda minne, i ga gare ɲiramen kisini duya. Ho xano ŋa ken kota ɲemme, i maxa tu nanti yani karsay. Haqiqa an ga na ŋara an ga ne kay nanta yani key. Amma shuhra ke, Alla ga na ɲa sere be dangani, ken xani hitanay. Wano ŋa yi mi be ŋarinte batarantere ɲene. Wano ŋa dan ke ŋa na taxu na masala an xa kawu soronŋa. Karsa do karsa an ɲi taxu me kamma na masala. An xa kawu soronŋa. Hinan na ŋa taxu me kamma. Hari nan dunan tanda do me tanni ken xani hitanay. Awa sono tay. O ga waso moxo me ti do karsa o yige me kamma yo xibare ŋa. Idan, shuhra ke xa ni wotana nemani. Allah ga na ɲa sere be dangani nema ke kufa. Hi xoore ni sura ti ga gai. An toxo nan bange, hi xoore ni Allah ga na ɲa sere be dangani. Amma ga ikhlasu mono ndamma. Soku, i ga ran toxo ke ko moxo wo moxo, i ra nta arjanna kinnaŋa. An to a xunna lo ken. Toxo ke maxa, an toxo ke bonondi. Toxo ke maxa, darjan xa, darja ke be ga ŋa, a maxa ɲimme bonondi. O na du soro ni ga na ti tuwana ɲa nta da xaranŋe ŋa ra, an ta xa xarana xadi. Soro illa nti tuwana maxa da, ken da xaranŋe ŋa ra kita. Muraja an ta xa no, mutala an ta xa no ŋa. Ho an ta xa no, ken ke ŋa na ta an ga ma, a du ta ho way. Amma wano ŋa, haqati be soron ga tini tuwana ɲani, ken paxati a ken maxa i yan jahili ŋa tunati. Ken kama ŋurgina kota, parce que a xarana kota sa an kappa ŋa. Mais ke be ga tini kiɲa kin maŋa, i kiɲa gide ɲin kolla ŋa. Soro ɲimme ti yiri tuwana ɲa wasa kundu, ken ɲan xana kota. Parce que a xarana ɲa walla kita. Idan a wo gana tan ni banna ŋa, a na ta i ni banna ŋa, o na na bure ɲiga. A ɲa me kota wara wa ko nan dagani. Amma gana tan ni banna ɲa, an da business din pillanta kene, ɲinu ɲa ga mundu. An ga ŋa la hillan ga bona. Parce que gana tan banna ŋa, ho an killa, a conteneur tan boru kinna ŋa do. Ho an killa, a ko to ho an kinna ŋa do. Ken tuna hangar ni katanga. Nga gana ta wona i ga tindi banna ɲa. An ga na so musun no ŋa kota mbe wara wa ko nan da. Kay non tan himu gunte. Makka he. Idan, man na moxontu ke ɲa, ho gabe a no ŋa, i ga na ti tuwano ɲani tuwaxu ni maxa tanni i bonno a, parce que i nta xa xarana kita, i maxa i n xoranan xara. An ga ɲa wo ɲa, xara ɲa Alla nta hakayya, haxatu su xara, xara haxatu su ka humantenŋa. Nan to an ga xarana ŋundini dagana. O da ga haxatu na tere bana ko ni misale ŋa, Cheikh Abdurrahman Sese وفقه الله لكل خير. An na sura ŋa dura no ko sanga na tu sulezi, an ga gara ki to be ga tin yabo, almami, Maka almami, Maka mo. Amma ke to gor, gor, gor da Allah subhanahu wa ta'ala gara kinai. O ka hina gara tenga, amma ka tina wo bono ndama. A gi to goren ki taxatin be, amma wo ndam minna ɲa hana gali docteur a bono watale. A ni du doxoto ken noxondi, magistrat, doctorat, ni du doxoto ken ni ma ga ɲa ustaz ŋa sasa. Na ɲa professeur ŋa sasa. An xawa ke ɲa moxo di. Amma o ku yere, ko no student toxo ke taxanden ki tanke ŋa xarana xadi. Amma kena, yeru ba tara na ga ustaz a o ke ken kita, yeru ba tara, ma sina timmandi xana. Yeru ba tara. Ha? A wurgi kammu ɲa ma, ma wurgi. Ha? A he ga wurgi kammu ŋa, an ga wurgi ke be tu. Haram ke no da almami nta no ustaz gana ŋa bane gay. A bane no ustaz ŋedi. Docteur ɲa na fi. Amma bane no ustaz ŋa. Kani suran nan kawata. I ga to ŋa na giran ken kan kawa hera ɲana. An ga ra kan mo gombe. Har soninko i di tali su wa kun golle, ti tore be ga ran torindi. Kan nan do ko ten nan ma ko tay. Amana ni kan nan kaga du do ko to, ken ga ra kane mo gombe. Sahe? Idan Allah subhanahu wa ta'ala ken da duna barajen ŋa, وحسن ثواب الآخرة, a do laxara barajen posire. A ti duna barajen xa, a ti laxara barajen posire. Laxara barajen posire ni kan nan kaga yi, ken ni arjanna. Ya Rabbi, arna ke ɲo dangani. والله Alla يحب المحسنين, a wa hisiri ɲaŋanu ŋa, a wa kummunda. Sahih, a sha'irun ti يثيبهم, a wi tugana, konna tugande ko a wi munda. Onda ga. Idan ko ayo su ke ga kene kay, a wa ko ga yan kan sahabanun jaragi. A ga ha, a hana yeti sere an ga jaga annabi ɲimme mbatte. A ga annabi ɲimme mpana yeti annabi ɲimme an ga ja. Ku i ma kanu, i ma lampo, i ma du ma yan kana du no ko nu dangani. Ken bire ŋa kun kanu ma ton kude, ke jikku kawa ŋa la ga dinan to ma ton tu ko mantenga. Wanda ga. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين. Ke aya be hakana jonga de ke ya hono daga iti ke yan ka Yahudu do Nasara, Allah ga na mu'minun pate ma kunya batu. Ali ibn Abi Talib a ta yan ka munafiqunu ɲa xibarendi, ku beru ga ɲa munda na soron cagandi baka jihadun maxa. Fahim? Sikkandu gumun daga i ti Abu Sufyana do jama ke be ga ri gaja kuɲen. Fahim? Idan o na ti kahirin cusu ka humanten ŋa ro na di. Yahudunu ŋa ra di, Nasaranu ŋa di, munafiqinu ŋa di, hilla kapanu ko ga di, kun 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 ko humanten ŋa di. يا أيها الذين آمنوا, ya xa kun yemmu benu ga tonŋundi. إن تطيعوا الذين كفروا, gella ga na yemmun batu, yemmu ku benu ga kafirinaxu, يردوكم, i wa xa sagandini, على أعقابكم, a xa tanjukkun kamma. Mani wa xa sagandini katta a xa halleya, a xa sagandini katta hi xa senŋa, kebe toxo ŋa ni hilla kappen do kahiraxu. فتنقلبوا, ken biren ŋa a xa wa illene خاسرين, perdintoya. Ken ga na ɲa ta a wa illene perdintoya. Idan ku benu go xilli saga ton caage katta ho xa sonŋo, ho xa sonni kanna ŋa hilla kappe, ho xa sonni kanna ŋa xa bidi, a wure ni ke bane tan. Ti wa be a ko sunna ke kanyandi di ke su ko mantenŋa. On caage katta hi xa sonŋa. Sa ko ga saga katta hi xa sonŋa, tawhidi ɲan ka fasu. Maka he. Hadamaren men ɲimme ta de sabun ni kanna xa ga tawhidi ke. Ayan ka fasu. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. O ko ni gana le fo ga tene tawhid o sa gane katta ke. Amma gana to ga tene daga ga kurun jura. Nan daga gidu, digun kurti gidundi. Nan daga kamun jadi lambun noxondi. Nan daga men gidun kumun noxondi o ga tabun nundo, taban nundo, ɲaɲoru no dimmundo gamarun timmi. Yugun do ya garunga ɲagamini medi longa. Nan daga modinun ka burnunga, nan daga modinun kanundi. Nan daga kampandunga, na Alla nkuten nonen kiɲano. Ko ani higa soki. Nta higa se tano sutu kugaya. O gana sare katta ko a su yigo sankindini. O gana sare katta ko a su o illene na ɲa perdintoya. Dingira su ga sare katta higa su ko perdin lononga. Debu go ɲi nonga kaburu ma jura no nonga. Sa sa illa kaburu nun jura no kundu. Kunde bude ka kana mi sage halle. Guru, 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 guru. Kun kun ta ga halle. Debu go ɲi nonga kaburu ta kante ma i kaburu nunga. Sa sa kuma sa wa kaburu nun ta kana. Kun ta ga halle. On kawa daga na do kane ka duna sutino on daga do kane. Har na sara nun bay baran na na pare kurum bambaka. Technologie a développé na a duna daga do kane. Duna suto on daga kane o kuti ay on daga halle o ga bane ni kay. An daga do duna no kusu ira non jaga halle mo ku bane. Hata min daga bane ni kay. An ga na daga xarala su, i tuno na hera ɲa xarala nga da kane moxon be. An ga daga izini su, i tuno na hera ɲa izini nga da kane moxon be. Tibaxun nan ho wona nga be su dina o ga daga na kane moxon be. Amma an na mu ko ku bane, hata minen bane, ton cage do halle, higa to. Ke mo ku bane ama. Haqiqa gani ma haqiqa ga kamiri. Duna no kun tan na soro ngalle wonde ga do kane. Tibabu ni ba tatawur ni ma, développement ni ma, wa daga na ta, wa daga na ta. Inda ke masi bugandi, na ro wata na bugandi, inda ke bugandi, na ro wata na bugandi, inda ke bugandi, na ro wata na bugandi. Tatawur ni na ɲa. Maka he, kenda ke jongo wata na no ka, makalan sere hana be gada, seller ke debar mobile ke Américain ɲani. Maka mo, a ga ra dabar ko ta me internet ɲa wa. Internet ma ken fo kundu ɲani. Xa sasa internet ndo higa umar ka seller bana ne ke no gondi wa. Daga nga ɲana kane tanni, amma ya yi ton ta ga halle. Maka he. Parce que on ta ga halle ni kan nan kagai. Hindam bunni gore daga ra kunya joggi joggi me ton ta ga halle. Ya akhi, on daga ona kane amundu, duna suna kane amundu. Halle ke don wodi kenga. On ta ga halle kemme bal hunda. On daga do kane orna Allah ɲa ga kenne. Allah subhanahu wa ta'ala ti, بل الله، ay Allah, مولاكم، Allah a ya na ga kumbi sallem manga. Awa Allah ti dangani, kama kay hunu ku batu ni ɲa bi sallem may. A ga ni batu ran ta ga na ni ho ya, ay Allah, Allah na ga bi sallem manga. Ken palle Allah ti وهو, a ken Allah, خير الناصرين, a ya ni demandanun cu su ho sirenga. Ken biren ŋa, a ga ni batu, i ra nta ga demana de, demandanun po siren ni Allah yi, Allah na ga bi salle ma ga bi si Allah. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, سنلقي, o jinne o wa selindini, في قلوب الذين كفروا, yemmun condomun, yemmu ku benu ga kafirnaxu, الرعب, kanni xotenŋa. Allah subhanahu wa ta'ala ti o jinne, i wa kanni xotenŋa, i wa ken celini kafirnun condomundi. بما أشركوا بالله, ti i hilla kappen sababun ŋa Allah ya. Ma ke be hakene ke masdariya, an ta tini بما ti hon sababun ŋa, أشركوا i ga ra ken ɲa hilla kappe بالله ti Allah la. Ma ke masdariya. بسبب إشراكهم بالله, ti hilla kapen sababu ŋa ti Alla, an na tafsir no kunde. Masdariya ɲa ni ma ke. بما أشركوا بالله, ti hilla kapen sababu ŋa ti Alla yi, o wa kannen ŋa, o wa ken cedini i sondomani. I da ho ke wa Alla yi ma ho ke be, لم ينزل به, a ga ma yanqa ti ken po bati kamani gankaxun ŋa, سلطانا, dalilu kulleya. I ga ku benu ka wa Alla yi, dalilu kulleyano ŋa hu be ga koni nanti i ni bati kamanu ɲa yi wa. Antano ŋa, haralan kunte ɲantano, diga mara ho hulle. I ga ho konna sunu kunte ya. ومأواهم النار. Hilla kapano ko kahirnu ko i taaxu dingira ken ni i mbeɲe xiyaman kota. Alla ti, وبئس مثوى الظالمين, toɲaŋundanu ŋa, kun taaxu dingira ŋa, i kahu dingira ŋa, ken bono, ken ga ɲa i mbeɲe. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين. Ke ga mana ni kannan xa ga yi, i ti, i ga saga hatim be, hono anti, i ti kam moxo ga na Alla ga ro ɲi na ti demanden ŋa, demanden na min naxa. O hakkene xele be ɲi, o da demanden kita min naxa. Alla ti, ولقد صدقكم الله وعده. Haqiqa, Alla da xa kun tonŋundi a ɲinan ŋa. A ga da ɲina be wutu nanti wa xa demana, Alla da xa tonŋundi i ɲinan ŋa. Sahih, mana حقق الله لكم ما وعدكم به من نصر. Alla da hon sabatinda xa dangani ho ke be a ga da xa ɲina ti ken ŋa gelli demandeya. Tonŋunde ke manandi kannan xa yi. ولقد صدقكم الله وعده. Haqiqa, Alla di ɲinan ŋa da ken sabatindi na dankana honde xa dangani. Ke a na tonŋunden ŋa. A da sabatindi kan moxo kan bire ga, إذ تحسونهم, bire ke be a ga da kafirunun karni, بإذنه, ta ken ŋa Alla duŋen ŋa. Sahih, الحس wala الحس, a ni kannan xa ga yi, القتل الذريع, kari kitti moxo gure. Dimma ke be a ga da kafirunun karni ti Alla duŋen ŋa. Amma ne konni no kusu ken na karnden xoto a nan bono, ken ga inta tana dangani الحس wala حس أبدا. Ken ŋa kan paxati xa ga gajaŋen joŋade. Sahih, joŋe ŋa ɲa haxatin be, hube ga katta soro 10 do hoyi, i da kun kari a kari moxo burburen ŋa. Sahabanun ti i da wure ɲa miga, Hindu bintu Utba miga. A tangodon ŋa, a ro benu ga do me ga di na ri ga wurunu nan tetu Uhudi kamma. Sahih, yaxare go Harisiya ɲa ni i drapeau ŋa ke be maxa, ken xa ga drapeau ɲere ken ŋa, ma yaxare ɲa ga drapeau ŋa da kota ŋa. Liwaw ɲa kan nan xa ga yaxare, drapeau tana ɲa yaxare ɲa. Idan, kalma ke ɲa sununni kan nan xa ga yi, na teren kari ti yugu du honŋa. Misale da an na kari ti sonnomen ŋa, walla an na kari ti butten ŋa, watini ke a dangani الحس. Sahih? Na mugullani na a butten kutu, walla na sonnomen kutu, watini ku a dangani hassu, a da kari ti i mugu du honu. Idan ku ga da karne be ɲa, karne ke xote maxa, an ti ni de kari ti i mugu du honu ɲa. إذ تحسونهم, bire ke be a ga ni karni, بإذنه, ta ken ŋa Alla duŋen ŋa Uhudi. حتى إذا فشلتم, ma xa kun ga kanna, وتنازعتم, a ga ra me soxi, في الأمر, hintanen di, وعصيتم, a ga da faren kuta, من بعد ما, hon palle, أراكم, Alla ga da xa kun ŋarindi, ما, hon ŋa, تحبون, ho ke be a ga xanna. Idan, aya ke dan ke joŋa de kun mufassiruna nun taxandi hilloya. Sahih? Hanan gumun daga i ti, ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم, rini, i ti kusu na domeya. Alla di ɲinan ŋa a ra ken tonŋundi, bire ke be a ga di karni, karne ke sabatiya, ma xa ga ri kanu haxatin be, ma xa ga me soxina haxatin be, Maxa ga faren digan xannen kutana haxa timme, ken paxati ɲani karanden ga buguno, i ga illa xa kam. Sahe, i kuntana kunda. ولقد صدقكم الله وعده, Alla ra xa tonŋundi a ɲinanŋa. إذ تحسونهم, bire ke be xa ga kafirnun karni, بإذنه, ti Alla dunenŋa. Karne ke dume daga na, حتى إذا فشلتم, maxa ga kanna haxa timme. وتنازعتم, axa ga ra men soxi, في الأمر, hintanen di, وعصيتم, axa ga kute faren ɲamarixannenŋa, من بعد ما, hon palle, أراكم الله, Alla ga da xa ku ŋarni, ma hon ŋa ho ke be, تحبون, axa ga xanna, ken birenŋa karndenŋa sigere ɲeyi. Ken ga Alla di ɲinan tonŋonda axa ɲeyi na kafirnun kan. Nxa axa ga ra kuyinu dabara, axa ga kanu na men soxi na faren digan xannen kuta, ken birenŋa Alla da hinu ɲilla. Hinu ɲilla kita. Karnden cigino ŋa i xa ga illa xa kam. Sahih? Idan, honu daga ti hatta kena ɲa للغاية. Hay honu daga i ti hatta kena ibtidaiya. An ga ti ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم, digamen ɲemeno ŋa. Ku be ga tini ti demanden na minna, Alla da xa tonŋundi ɲinanŋa, a da xa dema, a da xa dema kan bire ga, إذ تحسونهم, bire ke be xa kafirnun karni, بإذنه, ti Alla dunenŋa. A da xa dema ken paxatinŋa. Digamen ɲeme. حتى إذا فشلتم, ma bire ke be axa ga kanna, وتنازعتم, axa ga ra men soxi, في الأمر, hintanen di, وعصيتم, axa kutendi faren digan xannenŋa, من بعد ما, hon palle, أراكم, Alla ga da xa ku ŋarni, ما تحبون, hon ho be axa ga xanna, ken palle mani ɲa. منعكم الله النصر, ken bire ɲa na Alla ga da xa kuma demande. Dema Alla da xa kuma i kan paxati, ku ga ɲa haxati. Axa ga kanu haxati, axa ga ra me so, axa ga ra faren digan xannen kuta, ken paxati ɲa ni Alla da xa kuma demayi. Ken ga xa ɲi ga deme de. Nxa axa ga ra kuyiru ga kita xa maxa haxati be, Alla da xa kuma demayi. Sahih? Idan ken tafsir ya, ho gabe na ke a kamma. Ke tafsir woni. Ho gabe a ke kamma. Ay gonon ti ke taqdimu na ta'khir ɲani. I ti amana ni kannan xaray. حتى إذا تنازعتم, ma bire ke be axa ga men soxini, في الأمر, hintanen di, وعصيتم, axa kutendi faren digan xannenŋa, من بعد ما, hon palle, أراكم, Alla da xa ŋarni, ما, hon ŋa ho ke be, تحبون, axa ga ken xanna, فشلتم, ken birenŋa axa kanu. Sahih, i ti taqdim na ta'khir ɲani. Axa ga ra men soxi na faren digan xannen kuta axa timbe ani, sago be ga ɲa axa sondomenŋa ken bugunoŋa axa kanu. Sahih, tafsir tana. حتى إذا فشلتم, ma bire ke be axa ga kanna, تنازعتم, axa men soxi, في الأمر, hintanen. Mana axa ɲi ɲi bane axa kayirunun kamma, nxa axa ga kanu axa timbe ti waw ke be hakene ke zaida, kannen ga ra axa timbe, تنازعتم في الأمر, axa ra men soxi hintanen. Parce que axa ga kanu ta axa men soxi. Fatima on daga do doro Fatima wo kane non. Idan, hono da daga kundu. Idan, na ŋalla hillo hana ke a ne ne xarlen mandaŋani. Sahih, hillo hana ke, ke ɲa ne ni xarlen mandaŋani. Idan, Alla da xa ɲina, Alla da xa tonŋundi ɲinanŋa, bire ke be axa kafirnun karni ti Alla dunŋenŋa. Sahih, Alla di ɲinanŋa da sabatinderenŋa, anna sigere. Ken palle, حتى إذا فشلتم, ma axa ga kanna axa ti, وتنازعتم في الأمر, axa ga ra men soxi hintanen di, yere kan pintane. Honu ti gajaŋen pintane, honu ti ay faren ɲamar xanne. A ga ti maxa girgiden kam. Maxa ga ra men soxi xa timbe. Sahih, وعصيتم, axa kute faren digan xannenŋa, من بعد ما, hon palle, أراكم, Alla ga da xa ŋarni, ما, hon ho ke be, تحبون, axa ken xanna, منعكم الله النصر, Alla da xa de kuma demayenŋa. A da hinu ɲilla. Sahih, ken palle Alla ti, منكم, idan tasowa ŋa Alla di ɲinanŋa da sabatindi. Alla ga ti dema na di dema. Nxalle yurun kite konu ya, a giri meno a. Hintu giri meno a hinu nga ille. Ken kota ŋa ra kebe ko yere, Alla ti وعصيتم, axa da kutalle ɲa. I kunna faren kuta kota bane a tanɲere tere kari noxon. O kuxa. Alla ti منكم من, yemme ŋa gella xa kun noxondi, يريد الدنيا, ken ŋa duna la murunu. ومنكم من, yemme ŋa gella xa kun noxondi, يريد الآخرة, ken ŋa laxara mundunu. Sahabanun ti kalagara Abdullah bin Mas'ud, a ti kun ma simma nanti sere wa faren sahabanun da wa duna mundunu ma ke ya ga yanqa kotan be. I kun kun da simma i ga be sunna li moxon be kundu ɲeri tanni. N xa na tu nanti faren sahaban ɲani ke ya ga duna munda, i ma tu ma ken kotan. Idan ay kono nda fasari, haqe be ga yanqa baka giden kamma, kun ŋa duna munda, parce que loxo laq nabure. Haqe be ga sabatino migi kala Abdullah bin Jubair de ka falle mu kun ŋa laxara munda. Ay kono nda fasari kunda. Dan Allah tu kono ga di kun ŋa duna munda, kono ga di kun ŋa laxara, kun ŋa ya mundunu. Idan, den na gane ku gani sahabanu do ku ga. ومنا من, yemma gello ku ga noxondi, يعبد الدنيا, ken ŋa duna batta. Munde ba ne de ken na batta. Maka te. Honda kita faren sahabanu kun ŋa duna munda. Ho ga na ki to ku be ro duna batta dubana. Maka he. ثم صرفكم, sabe ken palle Allah daga kun yilla, عنهم, baka kahirnu ku maxa. Sahih? Idan, a ga gara kusu ɲa ga timme, a ga ɲi kamma de, nxa a ga gara kusu ɲa ga timme, Allah daga illa baki kamma, i ga gara kele gunde ɲa ga kamma. Yere tuwano nti yere, a kunen ni kannan xa ga yi, ثم هزمتم, sabe ken palle a ga kele be kafirnun daga xoso. Nxa Allah ma ken ko ne ya. I ta sabun ni maniya, wani Uhudi ga janga wani teti de kafirun da silaminun xosowa. Badri, silaminun na i da mane burun laga. I da loxo laqin na burun kita. Maka ayati, na karne xa ga dabari. Kura loxo laqin na burun kita na taxandi wa. I da mane burun kita wa. I ti alhazima ni kan nan xa seren nan pe sanga na mane burun do loxo laqin na burun kita ken palle o na ti a da xelem. Xa ga na ken ɲa ga ma ɲa, Uhudi kota karnen ɲa nga bo silaminun ni serun puren nga bo xa xelem inde mani. I ti yere ni dalile ɲa nanti Uhudi kota silaminun ma xelem. Wani kan xelem dalla dina ثم هزمتم. Sabe ken palle kahirun da xa xelem, xa xelem. Xa ti ثم صرفكم. Sabe ken palle Allah daga kun yilla, عنهم, baka kahirnu ku maxa. Ken bire ga silaminun ni gono halle ko honu sabati no ŋa, a halle faren da girne ɲa, i sabe katta faren ŋa, takke ma ɲa, i sabe kanna nan daga gadi. ليبتليكم, Allah subhanahu wa ta'ala da ken ɲa maniya, kudo Allah na ga kun jarabi. ولقد عفا, haqiqa Allah yanpa, عنكم, baka ga kun maxa. والله, Allah, ذو فضل, fasongontaxu duntana Allah yi, على المؤمنين, mu'minunun kamma. Sahih. إذ تصعدون ولا تلون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون. Ay gonun ti, ke da ga kita minna ga, Allah yan paga maxa minna, إذ تصعدون, bira kebe, a ga gallatono. Walakin ay gonun daga i ti, اذكروا يا أصحاب محمد, xa simme Muhammadu kapallemun ŋa. إذ تصعدون, dimma kebe a ga gallatono urana ga muɲendi. Sahih? Tegente. الإصعاد, amanan ni kanna xaray, الإبعاد في الأرض, mana في الصعيد. الإصعاد, na ŋuru na lato muɲendi. الصعود, nan tege kammundi. Sahih? الصعود, kani tegenŋa. الإصعاد, kani na lato ŋuɲen noxonda. Na lato ŋuɲen kamma daga. Sahih? Idan yere tegento maxa yere. إذ تصعدون, xa simme bira kebe a ga lato na ŋuru ŋuɲendi. Sahih? إذ تبعدون في الأرض هاربين. Xa simme bira kebe a ga lato na wurano gana ga ŋuɲendi. Idan moxo su biri maxa fasari tegeye. A fasari kannan xaxay lafe. Dimma kebe a ga lato na ŋuɲendi wurano gana ga. ولا تلوون, a ga nta halle hayini, على أحد, yambane kamma kannen tababundaŋani. I nti halle hayini har sere su ya. Nxa yere Allah Allah ya kati kam moxo, ولا تلوون, a ga nta ɲengere. Har na ɲengere seren pay kunda i nta ɲaana. Diga mari ni halle hay. Sahih? Bire kebe a ga la, xa simme bire kebe a ga la tono ŋuɲendi wurano gana ga yi. ولا تلوون, a ga nta ɲengene, على أحد, yembane kamma, kannen xote sabuna, من الدهشة والخوف والرعب, kan noxo sendanga ni ti halle hayni yembane. An ga na kanna an ga na sika ga halle hayna ma xoto, an na xoto, maxa ɲimme tampina baka do kane ana. إذن a ga nta ɲengene, xo ga danŋa mo, وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب. صحيح؟ لوى عنقه, a da xannen ŋa da ɲengendi. A ga nta ɲengene, mana a ga nta halle hayni yembane kamma. والرسول, ke faren ŋa صلى الله عليه وسلم, يدعوكم, a ga kun xilli, في أخراكم, a ga na garendi, mana a ga halle. Warni i daga fare عليه الصلاة والسلام, a do jamannu an toxo tanni, honu na su soro 12 kun bana an tabati kayini faren ŋa. Ken ŋa kamo ken ɲeri hadamaren ma fo halla koy. صحيح؟ Jamannu kun bana faren ŋa, a wa ga xilli في أخراكم, a ga na garendi. Warni su daga konto halle kita, faren ŋa jama buccunu ku be na hakke no ŋa. Faren ni xilli, إلي عباد الله، إلي عباد الله, Alla ko maxa sagarni katti ŋa, xa sagarni katti ŋa. صحيح؟ فأثابكم, Alla da ga kun baraji, غما, kumpaya, بغم, ti kumpaya. صحيح؟ إذن bawo ke na ɲa المقابلة والعوض. فأثابكم غما. Alla da ga kun baraji na kumpaya, mana Alla da kumpa da ken kina ga ya, بغم, ti kumpa haraga don. Warna ga kun da kumpa ɲa faren di صلى الله عليه وسلم, a ga wura ga kumpa ladi. إذن faren kumpa ke haraga do Alla da ken ɲa ga dangani kumpa ya. Hammi ken ni hammi, ghammi ken ni kumpa ŋa, ŋa ti kumpa ɲa to hammi. إذن غما kumpa ya, بغم ti kumpa haraga don ŋa. Faren xalle ke, Alla da ken ɲa haraga don ɲa na kumpa la ga. Ara kumpa lo faren di, Alla da to a tambon tu ga da kumpa la ga. Hillandugo ŋonti, bawo ke mana ni على. فأثابكم, Alla da ga kun baraji, غما, kumpa ya, بغم, mana على غم, kumpa kamma. A da ga tuga kumpa ya, kumpa kamma. Kumpa hana ni kan nan ka ga yi. A ga ga kene honu da faren diga kannen tuwari. Honu kara ga di. A da ɲa Abdullah bin Ubay honu sage. Honu joga ga di. Kawonu pay kene da ga kammun kita. إذن kisko manten pay kumpa ɲe daga. صحيح؟ إذن Alla da ga kun baraji, غما, kumpa ya, بغم, أي على غم, kumpa kamma. Kumpa ŋa nan ci tume kamma daga na kita ta. Ay nan ko daga na ta. صحيح؟ نعم. Ay gonu te فأثابكم, Alla da ga kun baraji, غما, kumpa ya, بغم, أي مع غم, kahinu kumpa ya. Ite bawo kene kan na مع غم, kahinu kumpa ya. إذن kusu ko man tanni tafsir, an ga ra fasar ho wanda minne ya. Amma ŋa jikki ko ni kebe gande o garne manda kenni o hana ke ya. غما kumpa ya, بغم ti kumpa haraga doy. صحيح, a ga ra kumpa be ro faren da Alla da ga tugana kumpa ra ga. صحيح? Walla ken ŋa hanna ti على غم kumpa kamma, kumpa ŋa i setu, setu, setu me kamma gabe, gabe. لكي لا تحزنوا, tafsiri hanangumunti, itilla ke be hakana ke zaida. Itani kan na ŋa لكي تحزنوا, Alla da kumpa ke wara ga da, da kumpa ɲaxa i maniya kudo a ga nan tuna, على ما hon kamma فاتكم ken ga da ga fati, ولا ما أصابكم, o na ti ke ga tafsir ni kam moxo ga. A ga nta tafsir ni. A ga na ri ke, a ga na ti la na ke zaida, man na ke ga zaida, ga ma ken kon. Ko ga na ke ni zaida. إذن, a bangana na na ke tafsir a fahante. Kan nan ka ga fahanten ni. Imma an na ta sagene katta kan nan xaxayi, ولقد عفا عنكم, Alla yanpa axa kun maxa. Manin tiga Alla ga yanpa axa maxa, لكي لا تحزنوا, kudo axa kun ŋa maxa suna, على ما hon kamma فاتكم, ho kebe ga ra ga giri, ken ɲa ni fate ke, ho kebe ga ra ga giri gelli loxo laxin na fure. Warni, Alla ga yanpa maxa sasa. An na Alla yanpa ɲa munda, o manken killu na do loxo laxin na fure ɲa. Idan a yanpa axa maxa kudo axa maxa daga suna, hon kamma hube ga ra ga giri gelli loxo laxin na fure ya. ولا ما Alla yanpa axa maxa kudo axa maxa daga suna hon xa kamma أصابكم ho kebe ga ra ga kita. Soro benu ga fata xa di kun toro, a do soro benu ga joga xa di ku ko joginto ko xa. Idan Alla yan paxa maxa kuda xa maxa daga suna, logo laxinna bure be ga da xa fati, Alla yan paxa maxa xa maxa daga suna, hi be ga da xa kita gelli karnen do jogeya. Sahih, ken tafsir sahante. Hillandi, fa asabakum ghamman bi ghammi. Alla da xa kumbaraji, a da xa tuga kumpaya, ka hini kumpaya, walla kumpa kamma, walla kumpa haraga donga. A da ken ɲamaniya, likay la tahzanu, kuro axa maxa suna, ala ma fatakum, hon kamma hube ga da xa kiri, wala ma asabakum, wala tukura axa maxa suna hon kamma hube ga da xa kita gelli karne do jogeya. Warni a kota kumpandi kita. Kumpandi kannanga Abdullah bin Ubay bin Salul do kamo sikki sere sare. Ku benu ga jiren kamma kun xa ga yanqa. I ya ga ŋa kafirun di galabu ke ti kumpay wa. Makahe. A da ni i kun maxa gajaŋe ɲeme a loxo laxinabure ɲa hay kitte honu xenu loxo laxinabure ncagarandenŋa. Ken di hi ken peti kumpay wa. Nxa ga koni da nani noxo be nanti faren fatiha. Mungu de kutten cusu ka humantenŋa. Idan kumpa tugunden no kumpa xore, ho xore ŋa mungu ni ho tugunden. Makam moxo? Ha? Arno suka humanten kisi. Arno suka humanten kisi. I ta mobilin pinen bote. An ga ba ko sere ga balo ko hube ga xora ke an daga na pine ke man daga na yere ɲe. An daga na no ɲe. Idan i ti sasa Alla na ke ɲa maniya. Kudo axa maxa suna hibe ga da xa hiri gelli loxo naxina bure ya, kudo axa maxa suna hibe ga da xa kita. Warna ga koni noxu be nanti faren fati mungure hoya. Loxo naxina bure na ta ga ni kebe da bugunonga. Kebe ga ni suna na ta Abdullah bin Ubay do soro sage a mungure ken cusu ka mantenga. Kebe ga ni suna na ti kube ga ni giden kamma yan kay mungure asiya. Kumpan po worendi kita ken kananga i ti fare nga i da fatin. Sahih? Idan a ga na ni ga ndanga saga ni kata wala kada fa ankum, an da ni ga na fa asabakum kusun tafsiri ɲa. Ken palle Alla ti wallahu Alla khabirun, Alla ni ingana ɲa bima ti wo honna minne ta'maluna, a ga ken gollini wanda ba. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. Uhud o da ken goto da koni, sahabanun ga sage katta farenŋa biranbe. Gara gajaŋe ɲa, i di jobindi wo honda minne su ko humante. Fare ga kati nan daga du ka hujingira ɲugo sahabanun li ka hayno. Ni toxono ŋa Allah subhanahu wa ta'ala da ti yugo ŋariya. Abu Talha ti a kota i ke ka hanga kamari ma yarne baki kitten di waragana. Kamari ma yarne baki kitten di waragana. Sahabanu di da me ŋarno ŋa, kodoro ke maxa kunda ŋa ma ko se dan tina yarna ken ko ŋa. Mu'minun koni. Warni i ti annawmu fil qitali min Allah. Ken ko ŋa gajaŋen paxati ŋa ken giri Allah. Warni ken konni killu taxe ɲe. Sere be killu ŋa ma taxu ken ta ken keneya. Wannawmu fi salati min ash-shaytan. Ken ko ŋa sallen di, ma Allah pin ko ŋa ndi walla baten di shaytane. Sahih. Sere sangara ŋa Allah baten ŋa na giri ken ko ŋa ken giri shaytane. A kaman na hera ɲan tange muri shaytane. Sahih. Amma sere sara ŋa Allah kute ɲaga no ko Allah bunte ɲani. Ken di. Ken ni mu'mina on ta man ɲa. Allah kute kura din ta mu'mini ragana. Ma kam mo. Amma Allah bate eren ken ga ɲa yugo sage ɲe no ŋa. Nxa munafiqinu ren ko ma kullaga. Kunni hammini mena. Hammi a kunga ren ko kay. Wanna Allah ga ren ko kay an kandi ma fa ke ɲe. Ma fa ke mu'minun dangani. Mu'minun ma fa ke lan danya ma fa ke munafiqinun da. Alla ti, ثم أنزل عليكم, saga ken palle Allah subhanahu wa ta'ala yanqanda xa kun kamma, a yanqandinda xa kamma, من بعد الغم, kun pake halle, أمنة, maxa fakkeya. Dunce ŋa wo ke manandi kannan xa hay maxa fakke. Amanata, a do amanu, honu di bugume di suni baane ɲa ni. Alla da maxa fakke ke ɲa ni dunte ŋa xoyi, Alla da ke ɲa n xanna xa kamma. Mani ni ke maxa fakke ya, nu'asa tigo ya. Sahih, tigo ni kannan xa xa ken ko ŋara kane. Alla, warna ya manan petin nan ti su soxo anan kenke. Ken ŋa ɲa ni su xannu ngutu nan daga. Allah subhanahu wa ta'ala tigo ɲa ri di. Tanpen cu su kahumanten daga bakki maxa, kanne su ga ɲi a su daga bakki maxa. Sahih. Nu'asa tigo ya. Yaghsha tigo ke wa ku farindini ta'ifatan jama'i go ya minkum gella gadi. Ken ni kannan xa ga mu'minunu. Tunkanti wa ta'ifa. Nxa jama kun ga no ŋa, qad ahammatuhum anfusuhum, kun ɲonkinu kun ɲa ndi hammi. Kun ma hammi ti tigo ya, i ma hammi ti faren xibare, kun ma hammi ti hohoyi, kun ɲonkinu ŋa i menu andi hammi, kun ɲonkinu ɲa ndi hammi, kun ni munafiqinu. Yazunnuna, kun ga jigindini billahi ti Alla ya, zanna jikke ya, ghayra al-haqqi, jikke ke be ga ni tonŋun tana ŋa. Zanna al-jahiliyyati, jahilaxun jikke ŋa. Sahih? I kun ga jigindini ti Alla yi, jikke ya, jikke be ga ni tonŋun tana ya, jahilaxun jikke, ɲi ke ɲa jikki ti Alla yi. I ɲi mani jikki nanti Alla nta demande ɲankandini munun kamma. Wa hakaza ke dina be hakene ke Alla nta timmandini. Wa hakaza silamaxu ke be hakene ke a nta nuru be, i ɲi ko a jikki daga. Jahilaxun jikke ŋa. Jikki bure i ɲi ke ɲa ɲaana ti Alla yi. Sere nan xawa na jikken corondi ti Alla ya. Yaquluna, i kun ga tini, hal lana, a ma ɲi o ku danŋa ni, min al-amri, gelli hintanen ŋa, min shay'in, gelli honne ya. Amma nan di kanna, istifhamu ke ma nan di kanna xa inkar nana kari. Mana annafi na xa ta bakano ŋa. I wa tini, a ma ɲi o ku danŋa ni gelli hintanen ŋa honne su ya. Mana na koy hibe hay ga jama kundu, i kun ma teheti, parce que i kun ti sa intagen daga, ga jangi maxa ɲaŋa, i toxo Madina noxondi. Gelle hanu da ta ko maxa bugon toxo Madina noxondi. I do ku digan xanne ɲa girindi, daga do lemunu digan xanne ɲa, i daga do ko sembere ŋa, an ga hinga na ko ta tanga ŋa ni wona ba ni, ewa ya ko gelle hanu. Gelle hanu i ti kundu ade. Ken biren ŋa yaquluna, i kun ga tini, hal lana, a ma ɲi o ku danŋa ni, istifham ke mana ke annafi. A tafsir ŋa ben wala ke bane hawati ke mo ŋa ken jitandin. Hal lana, a ma ɲi o ku danŋa ni, min al-amr, gelli hintanen ŋa, min shay'in, gelli honne ya. Sahih? Amma ho be ga ra ni istifham ŋa kuntiya, yala a wo ku danŋa ni gelli hintanen ŋa honne ya. Mana demanden xa gillo ku danŋa ni minna xa wo ke alhalan. O na demande kita minna xa. Kunda ɲa kannan xa xa yi tirindinde ɲa ni, e ga ra tirinde nanti na demanden kita minna xa. Sahih? Walakin ho hana ke, a fasar ke ŋa, i ta ma ɲi o ku danŋa ni gelli hintanen ŋa honne ya. Idan ho ga kitere, ku be ga toli ya, no ku ton toxo Madina noxondi ya. Qul, faren, Alla ti faren na Muhammad, an ken nanti, innal amra, haqiqa hintanen ŋa, kullahu, a dammantu ya, lillahi, awa Allah subhanahu wa ta'ala da. Hintanen dammantu su ko mante ken ŋa Alla da nan. Idan ken na ɲa jaabi la i kamma. Hibe ga kite sasa Muhammadu, an ken batte heti ken ŋa. Mu'minun batte heti ken ŋa. I kun xa be ga ta xan toxo Madina noxondi, i ga hintu a udo ko tana masigi, nanti barmanda a ga rere ke kite ke kite, hintu ko manten na Allah subhanahu wa ta'ala ma. Alla nda ra kuta xan bugo a ga li hinna ɲa kem ɲa moxo. Yukhfuna, i kun ŋa hogondindini, fi anfusihim, i yonkinun di, ma ho ŋa ho ke be la yubduna, i ga nta ken bangandini laka an danŋa ni. I wa ho mundini yonkinun di ho ke be ga nta bangandini an danŋa ni. I ɲi kan na moxondini. Yaquluna, i kun ŋa tini, law kana lana, a ga ɲi o ku danŋa ni, min al-amri, gelli hintanen ŋa, shay'un, honne ya, ma qutilna, o ko may kalla, hahuna, yere. A ga ɲi ga no ku digan xanne mugu, o may bakka, o ɲi toxo Madina noxondi, o may kalla yere. Sahih? Idan bane ke ya, i da xatande ŋa ɲa ho hana ke ya, nanti a, o ho hontani, hintanen ko homa ɲoma. O ma do mugo ton toxo Madina noxondi. Yani da hintu su xata baki mendi, xa gono ga tene, awa gella ni to ma ɲa, ken biren ŋa xa ma ni toxo ko de. Idan yere, i hay ga ti mani, a ga ni hintane ga ɲo ku danŋa ni mana, i ga nduŋe no ku ɲamana xannen bato o may kalle. O ga ton toxo Madina noxondi. I ga nduŋe ken o may bakka yere. Sahih? Allah subhanahu wa ta'ala ti fare nangan. An ken nanti, لو كنتم, hari xa ga ɲi, في بيوتكم, axa konpo ɲa di, لبرز الذين, yemmu ɲi bakka, كتب, yemmu ku benu a ga sahi, عليهم, i kamma, القتل, karnden ŋa. إلى مضاجعهم, katti saxu dingiranu. A ko ni dangani hari xa ga ɲa axa konpo pa di de. Alla ga da sa nanti ku benu a kallalen ku Uhudi, ku ɲi bakka nan daga saxu dingiranu mun. لو كنتم في بيوتكم, hari xa ga ɲa axa konpo ɲa di, لبرز الذين, yemmu ɲi bakka, yemmu ku benu, كتب عليهم القتل, karnden ŋa ken ga sahi kamma, إلى مضاجعهم, katti saxu dingiranu. Haka be ga kara Uhudi, honu ɲi ga du ti nanti da ni Madina ni buruno ŋa, faren ti di sun cagar ni su buruno ni. I di su kamanten cagar na ni buruno ŋa. Idan kera ken hoya, ko ta nan ga da ko mo be. لا ينفع الحذر مع القدر. Du tangande anta nene kay ra kudonga. Ra kudonga tanda du tanganda du yakundu anta nana. Mara kudo kanya. Fahim? Allah subhanahu wa ta'ala ti i da ke ɲa maniya, وليبتلي الله, kudo Alla na jarabinde ɲa, ما, ho ŋa ho kebe, في صدوركم, ho kebe ga a gijummun di, a na jarabinde ɲa ken ŋa na ken bangande. وليمحص ما, Allah subhanahu wa ta'ala da ke ɲa kudo Alla na ho ŋa na xarasindi, ho kebe في قلوبكم, ken ga a sondomon di. Alla ga ɲa maniya, kebe ga a gijummun di, a na ken jarabi na ken bangandi, kebe ga a sondomon di, a na ken xalasindi na ga bangandi sellan ŋa. Warni ke ga n paga ɲa sasa mumini xalasinton ŋa fini wa. Ke ga n paga ɲa munafiqinu ŋa fini wa. Xa ke ga ɲa kebe ga sondomon di, ken bugu, kebe ke ga ɲa, kebe ga gijummun di, ken xa ga ho xalasinten bange. والله, Alla, عليم, to a na ɲaana Alla ya, بذات الصدور, ti sondomen dunke ŋa. Sondomun dunke, Allah subhanahu wa ta'ala ni to a na ɲa ti ken ŋa. الصدور mana sondomu, صدر sondome, صدور sondomu. Sondomun dunke, Allah subhanahu wa ta'ala ni to a na ɲa ti ken ŋa. إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم. Ken palle tunkante, إن الذين, haqiqa yemmu benu, تولوا, i ga halla koy, منكم, gella ku mu'minunu ya, يوم التقى الجمعان, kota kebe jamon pilli ga gemmallen mawo. Jamai bano ŋa faren ŋin kolla ŋa, jama bane ŋa Abu Sufyan yin kolla ŋa. Ken ŋa ni Uhudi kota ya. Yemmu ku benu ga halla koy haga di ken kota ŋa, jamon pilli gemmallen mawo kota ŋa. إنما استزلهم الشيطان, annama shaytan an na kun dirgi sanindi. Sahih? Mana shaytan an di wara futunde ni ken ɲa ni shaytan an di dirgi sanindi. Ay gonun ti shaytan an na dirgi sanin lamura. قال لك فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. إذن annama shaytan an na kun futundi ni dirgi sanindi ببعض ما, ti hon ɲugo ya, كسبوا, i ga ra ken golli. I da junubi go a dabari, i ga ra ken junubu dari, shaytan katta ni dirgi sanindi. Allahu akbar. To a ron ti, a wa gelli tagumanca ŋa nanta an ŋa lambate lage. An da an lambate ɲa, a ya do ɲa hisire ŋa. An da an lambate ɲa, a ya do ɲa an lambate ŋa. I ta gelli tagumanca ɲa nanta an da ke ŋa lambate ra de. An da farlan talla, an da ɲa maxa nafilan talle ŋa. A ɲa maxa lampi ko ŋa, a ɲa maxa Qur'ana xaraŋe ŋa. Tagumanca ni nanta ra de. Nxa an da baten dabari, a halle ɲa maxa Allan kute ŋa, tagumanca ni nanta mare. An da baten dabari, an duguta an do maxancenen ŋa me, an duguta an do keno gara konnen ŋa me, an do haramige ŋa me, tagumanca ni nanta mare. To anu ndiga me ɲin. Fahim? A wa gelli baten lagen tagumancen ŋa, a ya gidon na ɲa hosreya. A wa gelli baten lagen balaxun tagumancen ŋa, a ya gidon na ɲa hogure Allan kute. Fahim? Idan Allah subhanahu wa ta'ala, i da ho ɲa, seytaane ga selle ta. Seytaane xa, an ta katan da abada manga na ho ɲa. An na ho ɲa. Yere da mani ɲa ay gonun ti seytaane witi wa kante me ga dunŋe ta, ken ɲa ni Allan kute ke. Ay gonun ti ku benu ga yan xa baka gilen kamma, o na paban, i goni da ho ɲa, seytaane ga selle ti kamma. ولقد عفا الله, haqiqa Alla yanpa, عنهم, baki maxa. Haqqe su ga wuri wuri kota, Alla ti yanpa baki su ko manten maxa. إن الله, haqiqa Alla, غفور, ghafara na ɲa ni Alla ya, حليم, noxe ɲa ni. Xawarijan ni gori katta Abdullah bin Umar ya, a ti Usman, a ti wuri kota a wuru. Usman bin Affan woni. Haqiqa Usman a wuri wuri kota, a wuruwa. A ti Usman a ta wuru, Abubakar, Umar, ku sabata Ali, kuma wuru. Amma Usmana kota halla ware. Xawaja kere Abdullah ibn Umar a ti Usmana ta wuri wudi kota. A ti a bawo. A ta ma daga Badri gajaŋen ŋa. A ta ma daga. A ti Hudaybiya, i ga sulu, i ga faren la hinna lema no kube, Usman ma i non xa. A ta ma i non. A ti n xa, Uhudi kota xalle, Alla ti, "ولقد عفا الله عنهم", Alla yanpa bakki maxa. Alla ga yanpa an ga ke ɲaana lewe har tawa. Alla mi yanpa ɲemeno ŋa. Badri kota Usman ma daga, a yaxe faren le ɲaxare, ken ŋa no Ruqayyata, ken ɲa watunten ɲi. Faren tan toxono ŋa ni ka gumen toroga, ke an tiga ga ma daga Badri. Faren ɲimme an tan toxono ŋa. An ga ti ladun lemma o ŋa ɲaana Hudaybiya a ma i non ŋa. Sere ma i non ŋa taxe ga maxa Makka, xo Usman moxo, faren da ga daga na Makka. Ladun lemma o ɲa halle, faren di kitti bane ŋutu na ro kitti bane noxondi. A ti i da ladun lemma o ɲa Usman battendi. An ɲimme ga n xawa an kitten no no kube, faren kitten no an battendi non ŋa. Ya Usman kitten no faren kitte ko xallen tirendi. A ti ken biren ŋa, o wanta maxa ko an ga tana ŋa leburo no Usman ya. Lebu sunta kudi. Sahih, hillo ndi lenjuru banganta ɲani sikkandi Alla yanpa baka maxa kendiya. Anda ŋare sahaba ga Alla ga ni jarabi no xusu, a yanpa ɲa kon. Tano danga yi, "ولقد عفا عنكم." Yere na wori gadi, "ولقد عفا الله عنهم." Alla ni jarabi ta wa yanpa intanene. Amma si amun ta kamunde kunna mun na jarabi ke duro ɲa ta. Daga karama, ki hatin ki. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا، لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. والله يحيي ويميت. والله بما تعملون بصير. يا أيها الذين آمنوا، ya ku ɲemu benu ga tonŋundi, لا تكونوا، xa maxa ɲa، كالذين، xo yemmu moxo، كفروا، yemmu ku benu ga kafirinaxu. وقالوا، i ti، لإخوانهم، lam ke be hakena ke i tanti i battendi. Amana ni kanna ŋa في إخوانهم، ku benu ga ti i axinun xibarendi. I ti li ken kanna ŋa fi i axinun xibarendi. Hillandi gumun ti لإخوانهم، عن إخوانهم. I ti li ken mani batte عن. لإخوانهم. Lam ke be hakena ke i tanti i battendi. Amana ni kanna ŋa في إخوانهم، ku benu ga ti i axinun xibarendi. I ti li ken kanna ŋa fi i axinun xibarendi. Hillandi gumun ti لإخوانهم، عن إخوانهم. I ti li ken mani battendi عن. Sahih. Ala kulli li ken ti palasi yere. Imma an na ti i axinun xibarendi, walla ken an na ti baki i axinun xibaren ma. Amma an ta tini لإخوان i axinun da. Walla i axinu ku karana nduguta, diga mera ko ni daga diwa. Ku benu ga ti في لإخوانهم i axinun xibarendi. إذا ضربوا، bira ke be axinu ku i ga tere. Ken ɲa ni i ga katundi. Yere i ti ke ga ni iskalu tanay. إذا ga na ri noqu be, a na istiqbalu ɲa koni. Sahih? إذا ga ri noqu su, gelli ke ga na ɲa. A ma ɲa ni hana, فإذا قضيت الصلاة، gelli salle ga na timme, a ma timme hana. Bakaye, i ti إذا na kannan xawa konni al istiqbal, jibe ga jonkoyni. Gelli ken na, gelli ken na ni. Amma إذ، إذ a na koni hindangi. إذ a na koni nanta dangi nan duguta. Sahih? I ti إذ a ni ken ŋa. Idan, i ti kanna ni iskalu ŋa, i da ho gabe ka ho bangante, i ti Qur'ana di, يتناوبان، i hilli wa me soxini. إذا warni haratuna manan ni إذ ya, إذ warni haratuna manan ni إذا. I ti Alla ti, وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. وإذا رأوا تجارة، bira ke be i ga ŋarindi julaxunde ya, mana i ga ŋari julanun ŋa. Idan an ta ti gelli ga na ŋarindi, i ti إذا ke manan ni kannan xayre, إذ رأوا تجارة، bira ke be i ga ŋarindi julaxu ya. Sahih? Idan i ti yere ŋa, إذا ke na mani battendi, إذ batten ɲa di yere ŋa. Yere ga ga, إذا ke na mani battendi yere, إذ batten ɲa di yere ga di. Idan, إذا ضربوا، bira ke be i ga tere. في الأرض، ŋuɲen di nan daga i kome saxun ŋa, أو كانوا، walla ken ŋa ye i ga ɲa غزا، jihadu ɲaŋano ya. I axinu ku da mani koni xibarendi, i axi kafirinu ku. لو كانوا عندنا، I ga ni, i go ko a ni ere, ma matu, i ga bugu nan daga ternde ke be, i ga ni go kuna ga ere, i ga ma daga ke komen sabu i me i kalla. Wa ma qutilu, i ga daga jihadu ke be, i ga n paga daga jihadu ke ga n taxu kayno ere, i me i karni. Sahe, ken bire ŋa Alla ti mu'mininu, a ga kun xa ga maxa ken ɲa. Warni kutiya, ku karinu ti mani, ya xunu benu ga daga ternde ŋa i ga kara, i ti ga ɲi kun na ga yere i me i kalla. Ya xunu benu ga daga jihadu ŋa, i ti ga ɲi kun na ga yere i me i karni, i ma ɲaana sedun kuroya. Sahe, idan i wa tini ke da, laffun wa nashrun murattab. Idha darabu law kanu indana ma matu. Aw kanu ghuzza wa ma qutilu. Idan yeren murattabun. Sahih. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, liyaj'ala Allahu dhalika. Alla na ken ɲa mani, ku do Alla na ken digame ɲa, mana ku do Alla na ken digame lagaru ɲa, hasratan, nimsiya, fi qulubihim, i sondomun. Alla di ken ɲa mani ya, ku do ken digame lagarun na ɲa nimsiya i sondomun. Mani na Alla ga da ra ku fina ke digame koni. Ku do digame ke na ɲa nimsiya i sondomun. Lam ke be hakene ke, liyaj'ala ke, i ti lamul aqiba. Sahih, ko an ga tini faltaqatahu alu Fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Sahih, i ta manan ni kannan xa gayi, a na lagari. Ko a ga kon mo ma liddu lil mawti, wabnu lil kharab. Xa sare, a ga sare lagaru na ɲa kallen ŋa. Xa tagandi, tagandi lagaru na ɲa gurjen ŋa. Liddu lil mawti wabnu lil kharab. Sahih? Liyaj'ala Allahu dhalika, Alla da ken ɲa, mana Alla da ra kutin koni ndi ke digame ya, ku do digame ke lagarun na ɲa, hasratan, nimsiya, fi qulubihim, i sondomun. Wallahu, Alla, yuhyi, Alla wa karne ɲaana yemme ŋa, yemme be a ga na xanu, wa yuhyi, a wa ŋalinde ɲaana yemme ŋa, yemme be a ga na xanu, wa yumitu, a wa karne ɲaana yemme ŋa, yemme be a ga na xanu. A ga na xanu na ke be ŋalinde hawati be a wa ŋalinde duna suranta karne. A ga na xanu na ke be kara wa kalli duna suranta ŋalindini. Wallahu, Alla, bima, ti ho wanda minne su komanten ŋa, ta'maluna, a ga ken gollini, basir, ŋa lana ɲaana Alla ta su komanten ŋa. Idan ku kafirunu dan ke digan xanne Alla ti mu'minunu, xa maxa ɲaxi ya ke. Wanda. Aya illo duguta. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون. Alla ti, ولئن قتلتم, wallahi, gella ga kun ŋa, a ga na kari, mana i ga na ga kun kari, na ga ɲa sedun puruya, في سبيل الله, Alla killen di, أو متم, ma ga kara na toxo sere batte ti, لمغفرة, xafaren ŋa a ga dangani, من الله, nan giri gelli Alla ya, ورحمة, a do hinne ya, خير, ken ɲa n fasoŋonta, مما, dinan taxo ŋa, يجمعون, duna dunkonu ŋa ken kapame. Sahih, لمغفرة, xafare ya, من الله, xafare ke be ga giri Alla yi, ورحمة, a do nema ya, hinne be ga giri Alla yi, ken ŋa ga kundaŋa. Xafare ke do nema ke be ga dangani, خير, ken ɲa n fasoŋonta, مما, dinan taxo ŋa, يجمعون, duna dunkonu ga ken kapame ya. Idan, an daga jihadun ŋa, an karano ŋa. An da sedun puraxun kita. Alla ga xafare be do hinne be ɲaana nda ken na pasunta dinan ta duna su ga ke be kapame. Walla ken ŋa ya ga an tuga Alla kamma an da ternde ɲa. Walla ŋa n batte ɲimmi medi. Mumini ɲaana ŋa, Alla kallen kiɲa ŋa an texen kamma. Alla ga xafare be do hinne be ɲaana ŋa ya pasunta dinan ta duna su ga ke be kapame. Ken palle Alla ti, ولئن متم. Wallahi, gella ku ŋa a ga na karana, toxo sere ma ga kari, Alla me kallen ŋa. أو قتلتم, walla i ga da ga kari, sere ga na sabu na ga ɲa sedun puren ŋa. لإلى الله, kata Alla ɲa moxonu ku yilli susu ko manten ŋa, kata Alla bane ya, تحشرون, a ga sa kapame na ŋulli kata ye. Idan ku be ga tini bari manda ku bugu nan daga ternen ŋa, walla i bugu nan daga jihadun ŋa. Sere be ga na ɲi an ga na karante ga ɲi. Sere man kari. Qiyaman kota ŋullini katta koy. Sere be na daga jihadun ŋa, an ga na kara ŋullini katta koya. Ken biren ŋa différence ta kallen ke ŋa. An kara jihadu, an karante ga kamma ŋullini katta Alla. Du do ko tan nan kara to ŋuɲa kamma. Xa ken ŋa karamoxo kusu kawmante jago, jago nta kallen di. Kalle ke ken tuni kalle ya. Jago nta di, tengereme ke nta di, hoho nta di. An ga karan ŋullini katta Alla. I dan kani o, an karan texe di o, an pugo a ma jabaren ga an kallino ŋa o, an buga ma ka an ga an kalla sullini katta Alla. Ken ɲa na ga tela إلى الله, katta Alla baane ya, تحشرون, a ga suwa kappa men na ŋulli katta Alla. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.